Okay, let's go. Let's get ready to rumble. Game 1 of the first set, Magic 4. Volleyball Dayon League here in Dan Siervas, Poblacion Ono, Carcara City. 1-0 na. Side out, bola sa team. Patok. Okay, punto sa team. Rebound. Isa itong bola. Dito ganito. Side out. Pon na lang. 1-0. Bola sa team Mandawi. Okay. Here comes Sapun. Para Igualis. Bornok. Answer na Pun. Bornok again. John Carl. Out ball. Out of the box. 1-0. Here comes Silver. John Carl. Bornok. Ayan, namundak na Bornok. Ipalumpan ni John Carl. Punag-bundak. Saud lang yapon. Inside the box, side out. Bola sa team Mandawi. Servisyo dahil flying spiker Jubil Ducati. I-score Igualis Ono na. Ato ang game 1. Ato per set. This event is sponsored by Charles Kevin Kuntapay, Rini Jikoy Kuntapay, organized by Jumar Tatoy. Mao na to organizer. Kuha pa dyan, Carl. Apon to dar iyay, kuha pa. Bornok puringin, answer na Jubel. Bornok again, wala, gimaso na. Bang! Kuha pa, tukon. Kuha gyapon. Bornok ayay. Lah kaniha apon. Side out. Bola sa team Cordoba. Servisyo Albert. John Carl. Naka. John Carl going for the kill. Kuha pa. Out ball. 2-1. 2-1 ato skora. Servisyo John Carl. Igualis 2. Game 1 of our first set, Magic 4. Servisyo John Carl. Jubil Ducati. Ito sa inyo, bang! Hawan pas kang manam. 3-2. Pabora sa team Mandawi. Servisyo John Carl. Aray ko. 4. Gahi ang servisyo. 4-2 na mga birds. 4-2. Servisyo John Carl. 4-2. Laka niya, gistapilan. Side out. Hilawag sa tirong, side out mula sa team Cordoba. Servisyo Bornok. Bornok again. Bang! Banggi siya pun. 3-4 na. 3-4. Isang puntos na lang ang kalamangan sa team Mandawi. John Carl to Bornok. John Carl again. Nice defension by John Carl. Bornok puringin. Nagpaulan si Bornok. Lah, kaniha. Bang! Yay! Wala gipalupad na sad. Lah, grabe ang gula dito. Bam after bam. Apon, kumpati pon. Ay, kaniha mi abro ng gula ni John Carl. Igualis 4 na. Nakalukat og passport ang gula ni John Carl. Lah, kuha pa. Bundak na sad. Short 5-4. Kini para size
Bali, bali. Change score. Oh, this halftime is brought to you by the Crunchy and Tasty Maricel Anthony Chicharon. Pwedeng ulamin sa sarap. O kananan ni Maria. Located at Kansohong Talisay along SRP Road. Kung gigutom mo sa inyong biyahe atol sa inyong biyahe niya sa SRP Road, drop by mo sa kananan ni Maria. City 4. City 4 na. Inside. Inside. Side out. Side out. 3 puntos ang lamang sa Team Cordoba. Oy, Jake. Jake. Oh, once again, thank you so much to our sponsors. Charles Kevin Kuntapay o Nirinig Jikoy Kuntapay. Ato ang organizer si Jumar Tatoy. Thank you so much. Side out. Side out, Borno. Lami ang mga tirang Ilmeray. Side out, side out. Side out. City 4. Servicio Elmer. Ah! Side out, side out. City 4. Bola sa Team Mandawi. Knockout system ang atong sistema sa atong liga ha. Ang mudao gani para champion na. O kang mapildi battle for third na lang. Sa sunod nga set ang Team Cebu City against Team Dumanog. Lah, kadiha kuha pa Elmer. Apuno, ikusog-kusog yung apon. Diyan Carl, Burnok. Laka, para hapunis. Pang laras, sagang. Score 5-7. 5 City na. 2 puntos na lang ang lamang. Outside. Out of the box, side out. Bola sa Team Cordoba. Here comes Albert Two Towns. Duhay lungsod. Bornok. Answer by Apon. Kuya Mimir, firing. Apon. Apon again. Answer by Elmer. Lah, kaniha. 1-on-1 mo, Gi. Tara, Bornok corner shot. Bornok again. Tuara. Score Pasok. 5-8. Luningning score. 5-8. 5-8 na. Last 4 na ang Team Cordoba sa atong Game 1 of Division 3. Sa atong first set. Magic 4 sa atong liga. Diriha sa Dam Siervas, Poblacion 1, Karkar City. Yay ka diha. Jankar! Side out. Side out. Side out. Bola sa Team Mandawi. 5-8. 5-8 ang atong score. 5-8. Here comes Jankar Pilari. The pride of Mingladilla. Serving. Shout out tayo sa ato ang mga kaubang vloggers ha. Lah kaniha. Gimba si Albert ay. Gidulong ita ni Jubil. 6-8. 6-8 na. Shoutout sa atong mga kaubang vloggers niya. Sila si Yads. Mao na Rayna sa Bulimol dayon. Yads Casimilio o si Aki vlogger. Natindan sa atong bakbakan diri. Thank you so much. Side out, side out. Side out. Bola sa Team Cordoba. Apun. Tuilmer. Lah. Pun buyog sa puno. Side out. Side out. Side out, size 8. Size 8. Size 8 atong score ha. Pista rin rin. Then, Dispiras. Dispiras, number no. Ugma pista. Oh. Unsay kuan diri, unsay patron. Abiri. John Carl, let it fly. Bang! Dara! Susan Moses Amalia Puentes. Side out, side Grabe out. tira. Side out. Side out. Side out ha, side out. Servicio Elmer. Apon to Elmer. Apon again, overhead. Answer by Bornok. La kaniha.
Ito po, bang! Napalos. Side out, side out. Side out, side out. Size 8. Size 8. Wala, lubat ha. Wala pa? Ay, baba rin. Jumil Ducante! Tawason Eagle. City 8, City 8. City 8. Gimba sila sa Tawason Eagle. City 8 ha, 1.2 game. Tawason Eagle again. On the attack. Sumablay. Side out. Side out. City 8 ha. 1 point ball game. Servisyo Albert, 2 town. Duhay lungsod. Dito po, Saudi Jumel! Mamma mia! Out! Tabalasa! Side out, side out. Side out, malasa eh. Linaw na unta to. Linaw na kayo. Wag pag yun. Out pag yun. Kumbati Burnok. Mahal raw kay Tulpi sa Sisilix. La kariya. Ay sagam. Kao Jumel puta ka Burnok. Gi. Pakuha pa. Apun. Ilbibang. Patay. Walis, walis. Igualis 8 na. Last four. Kinsa kay ba muda ko gani sa gimuan. Mo pating babaw sa gimuan. Team Cordoba. Team Mandawi. Para na mato na sa maldito ha. Mga bata ah. Labaw na, labaw na. 9. 8 milabaw ng Team Mandawi. May overtake na. Pasin your seatbelt. Ewan na. Doon na sa terminal ni. 0-8. Gis 8 Lasto na. Servisyo Jadgar. Why kumpiyansa? Ugo gilabay na sa gawas. Ano Burnok. 11 8 Last one. Aday! Naog yun sa gimuan ang Team Mandawi. Okay, coming up next, Game 2.